Maaniipporlu suiaaqatiminoortut peqatigiiffianni qaamanermi ingerlatseqataasoq Iivalu Rosing tamassa. Tassa apriilip aallaqqaataaninngaanniit katittoqarsinnaanngornera tusarassiuk qanoq tiguisiuk? Qiimmannarpoq. Aamma ersippoq imaattoq ilaqutariinni ikinngutillu nuannaaqataasorujussuusut. Nalornanngilarli imaattoq. Taama misiginninnermik kisimiinnanga. Tassa taamatut aalajangiineq, tassa oqaluffimmi katissinnaanngorneq sutigut ilissinnut iluaqutigisinnaavisiuk? Kristumiuulluni peroriartornikuulluni, kuisitsinnikuuvunga, soorlu uanga. Tamatta kristumiuusugut nunatsinni kuisitsinnikuuvugut apersortinnikuullutalu. Tassanilu inuunermi ingerlariaqqinnermi tulliuvoq katinnissaq. Tassanilu imaattoq peqataasinnaalerluta oqaluffimmi katinnermut nuannaarnartorujussuuvoq qiimmannarluni. Taavalu eqqissisimanarluni. Tassa imaattoq oqaluffimmi katinngikkaluarluni aamma kommuni aqqutigineqarsinnaagaluarpoq. Kommuni naammannginnami? Kommuni naammanngilaq. Imaakkami aamma piorsarsimassutsikkut kinaassuserput kalaaliulluta. Kristumiuunermut aamma atasorujussuugami. Taamaattumik aamma suiaqatiminoortut, soorunami aamma suiaqatiminoortut oqaluffimmi aamma katikkusuttartuupput. Tassanilu peqataalluta massakkut nuannaarsinnaalluta nuannaarnera. Aap. Tassa imaattoq innuttaasut ilai akerliusarput. Kisianni ilissi innuttaasunik paasineqarluarnissarsi qanoq ilissinnut pingaaruteqartigiva? Uanga ersersorivara imaattoq ukiut kingullerni eqqartuisarneq soorlu katissinnaanissarput imaluunniit aamma soorlu uagut qanoq aamma inuiaqatigiinni peqataasuugatta, saqqumminerput, Pride-ikkut, takutippaa massakkut aallukkaa taama saqqummineq, ja. Aalluppaa massakkut inatsisini allannguinermi. Ja. Tassa avammut ilisimaneqarnerunissarsi aamma pingaaruteqarpoq. Aap, taamatut eqqaamaneqarluni inuiaqatigiinni uagut aamma peqataasuusugut. Tassa imaattoq Ivalu Rosing illit aappallu oqaluffimmi katikkusussinnaassavisi? Aappi, eqqarsaatigisorujussuuarput aamma oqaluffimmi katinnissarput. Imaakkami aamma, ja, oqarpunga ila ilaqutariit, ikinngutigiit soorlu oqaluffimmi, imaluunniit inuit katikkaangata, aamma oqaluffimmi katikkaangatta, nuannaartorsioqatigiittaratta. Tamanna aamma misiginissarput aamma qanoq kajuminnarpoq. Ivalu Rosing, qujanaq pulaartuusinnaagavit.